Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфир информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕй нӕ абоны эфиры. Абон 85 азы сӕххӕст паддзахадон радиостанцӕйыл. Стыр журналисттӕ куыстой ацы дзыллон информацион фӕрӕзы. Дарддӕр дӕр диспансеризаци цӕуынц ахуырдзаутӕ. 5 мая мы постараемся еще охватить и негосударственные школы. Ӕвзонг натуралистты станцӕйы уагъд ӕрцыд гом урок. Президентон ӕвзӕрстыты кӕронбӕттӕн хатдзӕгтӕ официалон ӕгъдауӕй нӕма фехъусын кодтой, фӕлӕ фылдӕр хъӕлӕстӕ райста Бибылты Анатолий ӕмӕ уый цытӕн арфӕ ракодтой Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путин, Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр къухдариуӕгады минӕвӕрттӕ, Уӕрӕсейы бирӕ регионты ӕмӕ хӕларадон бӕстӕты сӕргълӕуджытӕ. Ӕвзӕрстыты хатдзӕгты фӕстиуӕгӕн знон не мбӕстӕгтӕм сидт сарӕзта президентон ӕвзӕрстытӕм кандидаттӕй сӕ иу Гаглойты Алан. Уый Бибылты Анатолийӕн загъта аккаг разамынд кӕнынады фӕндиӕгтӕ ӕмӕ ӕвзарджытӕн се ппӕтӕн та бузныджы ныхӕстӕ. Уе зӕрдӕ хорз нӕ зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Куыдӕй уынӕм, афтӕмӕй не взӕрстытӕ сӕ кӕронмӕ бахӕццӕ сты. Адӕм равзӕрстой Бибылты Анатолийы. Бибылты Анатолийӕн мӕ фӕнды зӕгъын арфӕйы ныхӕстӕ, шы хъуыдытимӕ шыди, шы фӕндтимӕ шыди, шы ныфсытӕ бавӕрдта адӕмӕн, хӕлдуны Хуыцау шы бонты сын кӕна, ахӕм арфӕйӕгад. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын адӕмӕн, активон хайад кӕй райстой ӕвзӕрстыты. Мӕ се взӕрстӕй сӕ зӕрдӕ срухс кӕна сомбон, ахӕм арфӕ сын ракӕнӕд Хуыцау. Мӕхи тыххӕй мӕ фӕнды зӕгъын, нӕ фыццаг къахсӕфӕй абоны бон юнг кӕй арӕзтам ӕргом къахсӕфтӕ, нӕ фыццаг ысныхасӕй абоны юнг кӕй кодтам ӕргом ныхас. Мӕ ӕсӕвзӕрстытӕ Ирыстонӕн, мӕ адӕмӕн хорзырдӕм сырӕзӕуой рӕсугъд сомбонырдӕм, ахӕм арфӕ сын ракӕнӕд Дунескӕнӕг Хуыцау. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц нӕ коллегӕтӕ, республикӕйы радиойы кусджытӕ. 85 азы размӕ арӕзт ӕрцыд радиокомитет. Ӕппӕт ацы рӕстӕг уым куыстой бирӕ зындгонд ӕмӕ курдиатджын журналисттӕ. Радиойы архайды тыххӕй у Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Абон Хуссар Ирыстоны радио нысан кӕны 85 азы юбилей. 1931 азы Хуссар Ирыстоны Централон ӕххӕстгӕнӕн комитеты президиумы рабадты радиойы хӕлӕртты ӕхсӕнады бюройы бындурыл арӕзт ӕрцыд радио алӕвӕрдты областон комитет. Хӕсты размӕ астӕуӕй уыдис обл ӕххӕсткомы дӕлбар. 1957 азӕй хуынд радио алӕвӕрдты областон редакци. Фӕстӕдӕр та Хуссар Ирыстоны телерадиокомитет. Ӕмӕ кӕд бирӕ хӕттыты ивта йӕ ном, уӕддӕр йӕ сӕйраг нысан уыдис адӕмӕн лӕггад кӕнын, ардӕмы цард арӕзтадӕн ахъаз кӕнын ӕмӕ егъау къахдзӕф сарӕзта размӕ. Ныр кусы 102 ӕмӕ 3 уылӕныл. Ӕрвылбон дӕр радиостанцӕ Ир-ы кусджытӕ архайынц сӕ хъусджытӕн ахсджиаг ӕмӕ раст информаци раттыныл. 85 азы сӕххӕст, уый гӕнӕн ис тынг бирӕ нӕу, фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ нӕ бӕстӕйы, нӕ республикӕйы историйы вазыгджын дата у, мӕ нысаниуӕгджын дата, уымӕн ӕмӕ 85 азы радио кӕны йӕ куыст, кӕд цыбыр рӕстӕг уыдис ӕмӕ нӕ уыдис Хуссар Ирыстоны паддзахадон радиостанц, уӕддӕр ӕсте чи сӕндидзын кодта, уыдонӕн дӕр мӕ фӕнды уӕлдай арфӕ ракӕнын, мӕ уӕлдай стыр бузныг зӕгъын. Радиостанцийы баззади хорз традицитӕ. Тынг бузныг зӕгъӕм, чи дзы куыста, уыдонӕн, уый тыххӕй мӕ нын ныууагътой хорз диссаджы хӕзна архивы руаджы, кӕцытӕй ныр дӕр пайда кӕнӕм ӕмӕ нӕ куы бахъӕуа, ссарӕм тынг уникалон зарджытӕ дӕр, ӕрмӕгтӕ дӕр, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сты радиостанц Ир-ы хӕзна. Йӕ рӕстӕджы радиойы куыстой зындгонд фысджытӕ ӕмӕ журналисттӕ: дзӕнӕттаг Гугкаты Шамил, Гӕбулты Мелитон, Икъаты Владимир, Букъулты Алекси, Гайты Евген, Кокойты Георги, Тедеты Авгар, Тедеты Алихан, Абайты Созыр ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хуссар Ирыстоны легендарон диктор Куымӕридтаты Дунара. Абон сӕрыгас чи у, уыдон: Хъодалаты Герсан, Лили Бокучава, Саулохты Мельс, Гасситы Моисей, Сатхъоты Галя, Санахъоты Витали, Гӕззаты Инал ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Бирӕ сты йӕ лӕггӕдтӕ нӕ радиойӕн ирон адӕмы раз. Уыдон уарзтой сӕ радио ӕмӕ йӕм кӕддӕриддӕр хъуыстой ӕхцонӕй. Радиостанцӕ Ир-ы кусджытӕ архайынц, цӕмӕй дзуапп дӕттой нырыккон домӕнтӕн. Фӕфылдӕр сты сӕ алӕвӕрдтӕ, информацион ӕмӕ аналитикон, афтӕ ма хиирхӕфсӕн алӕвӕрдтӕ дӕр. Алы сахат дӕр хизын комкоммӕ эфиры ӕмӕ зонгӕ кӕнын не мбӕстӕгты ӕрцӕугӕ цаутимӕ, нӕ республикӕйы цыдӕриддӕр ног хабӕрттӕ вӕййы, уыдонимӕ. Кӕд абон техникон аххосӕгтӕм гӕсгӕ вӕййын байдайы къуыхцыдзинӕдтӕ нӕ куысты, уӕддӕр архайӕм ӕмӕ оперативонӕй кусӕм, цӕмӕйдӕриддӕр не мзӕххонтӕ, не мбӕстӕгтӕ зонгӕ кӕной ног хабӕрттимӕ. Ӕз дӕн боны эфирон уынӕг, кӕс хуыйны адӕмон зарджытӕ. Мӕ эфирмӕ фыссын байдауынч арфӕтӕ кӕрӕдзийӕн салӕмттӕ ӕрвитын байдауынч ӕмӕ нын зӕгъын байдауынч сызорӕг сӕ фӕнды фехъусын усы фадат вӕййын байдауын радиомӕхъусджытӕн райсом 11 ӕртӕ сахатмӕ. Сӕ сӕрӕнбон бирӕ нӕ радиомӕхъусджытӕн уый тыххӕй мӕнӕн сты иуӕй-иутӕ сты тынг уӕлдай активон, мӕ сын уый тыххӕй бузныг зӕгъын. Нӕ куыст уыдон тыххӕй. Диссаджы коллектив нын ис. Стӕм куыд мӕнӕ иу организм, иу хъуыдытӕ нын ис. Хорз фӕстиуджытӕ вӕййы радио ӕмӕ телеуынынады иумиаг куыстӕн дӕр. Ахӕм проекттӕ уыдысты стъалыты ферттывд, хиирхӕфсӕн алӕвӕрд Кӕфхъуындар ӕмӕ ӕндӕртӕ. Абон дӕр радио Ир-ы кусджытӕ цӕсгомджынӕй лӕггад кӕнынц радиомӕхъусджытӕн. Разӕй сын ис ног фӕндтӕ, кӕцытӕ хъавынц реализаци кӕнынмӕ. Фадатӕй пайда кӕнгӕ мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын мӕ коллегӕтӕн мӕ боны цытӕн ӕмӕ мӕ фӕнды сӕ дарддӕры куысты дӕр, нӕ дарддӕры куысты дӕр нын ӕнтыстытӕ ӕмӕ мӕ коллективы хсӕн та хъармдзинад ӕмӕ хъарм ахастытӕ. Абон мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын мӕ коллегӕтӕн, алкӕмӕ дӕр, чидӕриддӕр радиостанц Ир-мӕ ӕмӕ уый размӕ паддзахадон радиостанцы дӕр куыста, нӕ коллегӕтӕ, кӕцытӕ нын ныууагътой хорз традицитӕ, зӕронд кусджытӕн дӕр чи уыдис йӕ куы сӕвзӕрдис Ирыстон, Хуссар Ирыстоны радиоӕтты чидӕриддӕр куыста, уыдонӕн мӕ стыр арфӕ фӕнды ракӕнын. Абон уыдон арфӕтӕ исынц Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕй ӕмӕ сын мах дӕр нӕ коллегӕтӕн зӕрдӕбыны арфӕ кӕнӕм сӕ юбилейы боны цытӕн. Тыбылты Эльвира, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Диспансеризаци уагъд цӕуы республикӕйы скъоладзаутӕн. Ӕввахс рӕстӕджы ма дохтыртӕ басгардзысты фондз скъолайы ахуырдзауты ӕнӕниздзинад. Дохтыртӕ фыццаг рады сӕ хъус цӕмӕ дарынц, уый тыххӕй у Битеты Иринӕйы репортаж. Дарддӕр дӕр горӕты сывӕллӕттӕн уагъд цӕуы диспансеризаци. Медицинон басгӕрст рацӕудзысты фондз паддзахадон скъолайы. Ныридӕгӕн диспансеризаци цӕуы аивӕдты лицейы. Дохтыртӕ сгарынц райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгты ӕнӕниздзинад. Педиатрты басгӕрсты фӕстӕ сывӕллӕтты басгарынц уынгӕг профилы специалисттӕ. Сывӕллӕтты поликлиникӕйы нӕй иуӕй специалисттӕ ӕмӕ сын ӕххуысмӕ ӕрбацӕуынц республикон рынчындоны дохтыртӕ. По плану мы сейчас должны вот до конца учебного года закончить со школами. Сейчас мы начали с лицея. В лицее 360 детей. У нас где-то 6 дней мы будем в лицее. Дальше идет 11 школа, там 110 детей. Мы на нее выделили 2 дня. На 10 школу один день. Дальше идет 12 школа, 200 детей, там 3 дня. И самая большая, это пятая школа, там 620 детей до 12 апреля. Если мы все уложимся в график, то мы до окончания учебного года, то есть до 25 мая, мы постараемся еще охватить и негосударственные школы. Сывӕллӕтты хирург бабӕрӕг кӕны, сывӕллӕттӕн исты патологи ис ӕви нӕй, уый. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй сывӕллӕттӕн иууыл арӕхдӕр проблемӕ вӕййы сӕ рагъыстӕгмӕ. Раздӕры басгӕрстытӕ куыд равдыстой, уымӕ гӕсгӕ ма сывӕллӕттӕн арӕх вӕййы тъӕпӕн къахвӕдтӕ. По сравнению с другими школами, вот что я смотрела, первый, второй класс, всего у троих начальная стадия сколиоза, а все остальные дети очень хорошо развиты, нету ни у кого. И в плоскостопии тоже, где-то у четырех-пяти. Все остальные дети очень хорошо развиты. Это, наверное, все-таки сказывается то, что у вас круглосуточная и хореография у вас, да? Да, у нас За счет, хореография ну, активна. Во всех классах. Во всех классах. Дети очень хорошие. Боны мидӕг дохтыртӕ басгарынц 70 сывӕллоны онг. Уыдон архайынц сывӕллӕтты лӕмбынӕгӕй басгарын. Скъолайы медицинон хойы ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕн сӕхи дӕр фӕнды, цӕмӕй рацӕуой лӕмбынӕг медицинон басгӕрст ӕмӕ фӕцымыдис кӕнынц медицинон басгӕрсты хатдзӕгтӕм дӕр. Нам пришли доктора, чтобы нас вылечить, чтобы мы были здоровыми. И еще они проверяли сами сердечко, горло, глаза, нос и сердце. Мне очень понравилось, особенно когда нам вот делали маленькие укольчики. Это совсем не было страшно. С пальчиков брали анализы? Да. С пальчиков у нас брали анализы. Это очень было весело. Это результаты нашего здоровья. Ног къуыри дохтыртӕ медицинон басгӕрст уадзын райдаудзысты горӕты 11-ӕм скъолайы дӕр. Фӕлӕ ма банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ горӕты кӕй ис нӕ паддзахадон сӕрмагонд скъолатӕ дӕр. Ацы скъолаты ахуыргӕнинӕгтӕн уагъд нӕ фӕцӕуы диспансеризаци, фӕлӕ дохтыртӕ бакусдзысты ацы фарсты фӕдыл дӕр. Битеты Ирина, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Ӕвзонг натуралистты станцӕйы кружокы ӕвзонг хӕринагаразджытӕн абон уагъд ӕрцыд гом урок. Урок бацӕттӕ кодтой 12-ӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ 10-ӕй. Мадзал уагъд ӕрцыд дыууӕ хайӕ. Сӕрӕй уал сывӕллӕттӕ радзырдтой, ӕвзонг натуралистты станцӕйы сӕ цӕуыл сахуыр кодтой, уыдӕттыл. Фыццагдӕр уал дзул уарзын ӕмӕ йын кад кӕнын, куыд бирӕ кусын хъӕуы йе ркӕныныл. Дыккаг хайы та ӕрӕвӕрдтой фынг ӕмӕ цӕттӕ кодтой алыхуызон салаттӕ. Сывӕллӕттӕ равдыстой, цытӕ базыдтой, ӕппӕт уыдӕттӕ. Ребята с 13-й школы ходят к нам на кружок домоводства. И вот все, что они прошли по программе, вот это они сейчас покажут свои знания, умения, что они знают про хлеб. Они должны любить, уважать. Вот они должны знать, откуда берется хлеб. Всему, чему мы научили, как делать осетинские пироги, не только осетинские пироги. Сейчас вот у нас как надо делать торты, каши мы делали, макаронные изделия. В общем, хлебобулочные изделия, все в наших условиях, что можно сделать. Мы вот этому их учим. Может, в будущем кто-то из них выберет профессию повара. Ныр та базонгӕ спортивон цардӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Радон ӕнтыст бафтыд нӕ республикӕйы уӕззау атлетикӕйы скъолайы хъомылгӕнинаг Джиголаты Сӕрмӕты къухты. Уый ссис, дыууын иуазон кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты уӕлахиздзау. Ерыстӕ уагъд цыдысты горӕт Старый Осколы. Дменисаг лӕппу архайдта 77 килограмм уӕзы категорийы. Уый дыууӕ истӕн скодта 308 килограммы. Сӕрмӕт ма ацы аз фӕуӕлахиз Мӕскуы ӕмӕ Мӕскуыйы областы чемпионаты ӕмӕ ссис Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты уӕлахиздзау дӕр. Ныр уый йӕхи цӕттӕ кӕндзӕн дунейы чемпионатмӕ, кӕцы июны мӕйы уагъд ӕрцӕудзӕн Японийы. Дарддӕр базонгӕ нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы та 3. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 1. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 6. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн ивгӕ бонӕй 14 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 6. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.